келесі бөлімде. Ертең Фериттің сот отырысы болады. Ажырасасыз. Кімге әйел боласың десем, соған әйел боласың. Бұл жолы қыздарыңды қаншаға саттың? Келесі бөлімде. Ертең Фериттің сот отырысы болады. Ажырасасыз. Кімге әйел боласың десем, соған әйел боласың. Бұл жолы қыздарыңды қаншаға саттың? Үйленетін болдық. Келесі бөлімде. Ертең Фериттің сот отырысы болады. Ажырасасыз. Кімге әйел боласың десем, соған әйел боласың. Бұл жолы қыздарыңды қаншаға саттың? Үйленетін болдық. Келесі бөлімде. Ертең Фериттің сот отырысы болады. Ажырасасыз. Кімге әйел боласың десем, соған әйел боласың. Бұл жолы қыздарыңды қаншаға саттың? Үйленетін болдық. Келесі бөлімде. Ертең Фериттің сот отырысы болады. Ажырасасыз. Кімге әйел боласың десем, соған әйел боласың. Бұл жолы қыздарыңды қаншаға саттың? Үйленетін болдық. Келесі бөлімде. Ертең Фериттің сот отырысы болады. Ажырасасыз. Кімге әйел боласың десем, соған әйел боласың. Бұл жолы қыздарыңды қаншаға саттың?